Jisuna rasong, Jisuna rasong. Da·alo Katolik ong·gijagipa mande saksani parape·aniko anga janapna gita sikenga. Ua Katolik ong·gijagipa mande, Katolik ong·ani ja·mano, Katolikrangni bewalo janggi tange, Katolikrangni daka rikako name nirike, Katolikrangni bewal gita janggi tangani ja·mano ua aganaha. Katolikrango maniani bangsranga, aro bebe ra·aniba bilakbata, aro bebe ra·aniba ning·tubata ine bia aganaha. Ua ning·tua bebe ra·ani, maniani ong·ani mingsako anga na·simangna aganna gita sikenga. Ua maniani ong·joka Exaltation of the Holy Cross, chisolko rasong chaatani ba chisolko de·doani ong·a. Chisolko de·doani ian ning·tubegipa Isol baksa nangrimani ong·a. Aro ian saknaani aro boli on·chakani bilko an·chingna mesokenga. Chisol Isolni ka·saani aro mande jatni saknaani batsotram ong·a. Indake an·chingna jokataniko aro ka·donganiko on·aha. Chisolan papni aro siani kosako cheani chin ong·a aro andalao janggi tangenggipa manderangnaba ka·dongani aski gita ong·a. Chisolko de·doani an·chingko bon·kamgipa Isolni mande jatna ka·saaniko chanchie nipilchina okamani ong·a. Indake chisolko olakkiani ba chisolko rasong chaatani gimin maidake ong·baha anga aganna gita sikenga. Uan Chanani Kitap odhai 21 pod 4oni 9ona poraide an·ching nikna man·gen. Edom songjinmako napna Israelrang sagal gitchak ramako batsote re·baon, hor a·brioni re·baon, uamang ramao neng·nikaniko man·aha. Aro neng·nikaniko man·on, uamang Moseni kosako miting miting aganna a·bachengaha, Isolni kosakoba matnangna a·bachengaha. Uamang aganna a·bachengaha, Ijip a·songo chinga namnama cha·a ringaniko man·achim. Chinga nokkolsan ong·achim, indiba cha·a ringaninade diljachim, aro chirangkoba man·achim. Indin cha·anirangko man·achim, chirangkoba man·achim. Indiba ianona re·bae, chingara da·o chigri migrisa okimo chakna nangengjok ineming uamang Isolko matnangna a·bachengaha. Isol uamangni matnanganiko knachakaha. Isol uamangni uigijaniko uiatna, uamangko sikka on·na, uamangko skina gita Isol ka·onangoba bikasoba ua chipurangko watataha. Chipurangko wataton, bisigrak chipurang re·bae uamangko su·na a·bachengaha, aro uanon uamang sigrim bon·grimna gita a·bachengaha. Unon uamang realize ong·aha, chinga Isolna dosko dakaha, namgijako dakaha, ine uamang Moseona an·pilaha, aro Mosena aganaha, na·a Isol baksa agangrikbojok, chingade iano chipu chikimna sitokengjok, inemna aganaha. Chingade pap dakaha, nang·na aro Isolna chingade pap dakaha, ine uamang aganaha. Unon Mose Isol baksa songgrikaniko dakaha, Isolo bitaiaha. Unon Isol Mosena aganaha, maiko aganaha, pitoloniko chipu tariemingna uko bolo siksepemingna songdochina aganaha. Jean chipu chikako man·achim, ua chipu chikako man·gipa, ua Moseni pitolni chipuko tarigiminko bakrao songdogipako nidoon, ua an·seng addako man·gen ine aganaha. Aro indaken dakbebeaha, aro indaken ong·bebeaha. Iakon Johanni sea Nama Kattao odhai 3 pod 13oni 17o an·ching nikna gita man·gen. Jisu Nikodimosna aganaha, salgioni ong·onbagipa mandeni depantena agre darangba salgichi gadokuja. Bakrao Mose maikai chipuko de·doaha, mandeni depanteba uandaken de·doatako man·na nanggen. Maikai uo bebe ra·gipa sakanti jringjrotni janggiko man·na amgen. Isol a·gilsakna inditan ka·saaha, ua an·tangni saksa kamkam depantekon on·jok. Maikai uo bebe ra·gipa sakanti sigija jringjrotni janggiko man·gen. A·gilsakko bichal ka·na Isol depanteko a·gilsakona watatjaha, indiba a·gilsak maikai uchi jokatako man·gen. Isolde a·gilsakna inditan ka·saaha, Isolde a·gilsakna inditan ka·saaha, ua ka·saen an·tangni depanteko watataha, aro maikai a·gilsakara uchin jokatako man·genchim. Ua a·gilsakko bichal ka·na ong·ja, indiba uko jokatnasa re·baaha, inemna aganaha. Aro bakrao Mose maikai chipuko de·doaha, uandaken mandeni depantekoba de·doatako man·gen ine aganachim. Uan chisolko mesoksoaha. Bakrao chipuko dedoatanian chisolko mesoksoaha. Indake chisolo mandeni depante sigen inemina ua chisolko mesoksoaha. Aro an·ching nikna gita man·gen, Philippianrangna sea, Paulni sea chittioniko poraiode nikna man·gen, Philippianrang odhai 2 pod 6-oni 11-ona. Jisu Kristo Isolni bimangko man·achim, indiba Isol baksa apsan ong·aniko dal·nikjaha, aro ua nokolni bimangko ra·e mande gita ong·aha. Ua an·tangko algriataha. Mande gita ong·e pilakna bate an·tangko onataha, aro siako chong·motan chisolo siakosa ra·chakaha. Indiba Isol uko chakatataha, aro pilak bimingna bate dal·batgipa bimingko una on·aha. Maikai salgio a·ao aro a·ningo donggipa pilakan Jisuni bimingna ja·sku dipangen. Aro Pagipa Isolni rasongna pilak ku·sikrang Jisu Kristoan Gitel ong·a ine ku·chaken. Amen. Indaken ong·bebeaha, ong·bebeaha. A·gilsak gimikan Jisu Kristoni bimingna ja·sku dipangen ine agana. Uni gimin Katolik mondolirangni manderangde Jisu Kristoni bimingna ja·sku dipana. Uko ja·sku dipanisa olakkia, uko ja·sku dipanisa mande ra·aniko daka. Mongsongbate chisolko olakkianiko daka. Chisolko olakkianiko daka, mongsongbate Good Friday-ni salo. Good Friday-ni salo uamangde chisolni ramako daka, aro chisolko ku·dima, aro chisolko olakkianiko daka. Maina chisolchisa Jisu a·gilsakko piokaha, chisolo sichakachisa Jisu a·gilsakni manderangko jokataha, Jisu chisolo siachisa mande jatna janggiko on·pilaha, Jisu chisolo siachisa mandena naljokaniko, paponiko jokataniko on·aha. Uni gimin Katolik manderangde ia chisolan jokatani chin ong·a, chisolon jokatgipa ong·a, aro chisolon jokatgipa sichakaha inemina bebe ra·e ka·donge uko olakkia, uko mande ra·aniko daka, aro una ka·saaniko paraka. Indiba gipinrang dakama dakjama ukode uija, indiba Katolikrangde ja·sku dipanisa olakkia. Maina Sastroba agana uamang Isolni bimingna ja·sku dipangen ine agana. Uamangde ja·sku dipanisa olakkia. Olakkia aro salgio donggipa pilak Jisuni bimingna ja·sku dipangen aro Pagipa Isolni rasongna pilak ku·sikrang Jisu Kristoan Gitel ong·a ine ku·chaken. Beben pilak a·gilsakni ku·sikrangan da·o Jisuko ku·chak man·aha, Jisuko rasong chaat man·aha. Ian chisolni ning·tuani gimin anga na·simang baksa share ka·aha. Jisuna rasong.